Ezokhenketho eNtshona Kapa zathwaxeka kakhulu ngubhubhane wecorona owadodobalisa uqoqosho. Kodwa ilicandelo liyelulama kususela kweyomnga kunyaka ophelileyo. Wenyuke ngamandla umthamo wabakhenkethi eGeorge naseKapa, ihotela zona zivuseleleke ngomnyinge wama-95 ekhulwini susela kuCanzibe ngo-2019. Njengokuba imiqathango ye-COVID-19 inyenyisiwe, abasemagunyeni banethemba lokuba bazoqhubeka bekhula. The US market generally is a good market for this time of the year. I engaged with somebody also 2 days ago that was on a flight from the US, chock-a-block full. So we're not back at pre-COVID numbers yet, but we're definitely seeing much, much better numbers. Indawo zokhenketho ezinjenge-Table Mountain, Robben Island neCango Caves zibonakalise ukwenyuka ngomnyinge wama-91 ekhulwini. Engaging with the waterfront, which is a big tourism attraction. It's the biggest on the African continent. And they are saying yesterday also they can really feel those numbers coming back very, very nicely. Now, we're not there yet. The last time we saw the airport numbers, we were looking at 83%, I think, recovery. Eliphondo lithi liyayiqonda ukwenyuka kwamafutha nokuqhawulwa kwempiko kwenqwelo moya zikaCom Air kuzoba nomthelela ombi, kodwa bazoqhubeka bekhuthaza uluntu lusebenzise inkonzo zalo. Thule Joka, Izindaba ze-SABC.